Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Gurufór báiyain bála asó né? Ó, netor durbolor duara ítara bídiyo diyé dé asór tolóti tuáñrare di no fari diyé, net ítarattú nái dé, ítara bicí duk hoctho gorí loiyé, yían Hañrifarar Mongdur ziyán Hañrifarar bor mosóid asé yían. Ful bídiyo eriya Mog bagiye aiggiye, loiyé, háiye, neitte, keén keén goijjé soóna Mog bagiye. Ítarar fucák óiti, ítarar hoñsor óiti, gúmut óiti, gura mosóidor bútore eriya. Bazi ókkol báiyain ól, báfi só, gairot goró Ruáingga koum. Zattú gairot nái, Allaye tará gairot no de. Gairot gorá foribó, gairot hoóde yián bicí dhoóñr jiníc. E gairot goríyaré soliyum buli acá gorír, incálla. Iínor bodola Allaye hát duarai loibó de, incálla. Allattú yián foriyot goró. Ruáinggar théngor duara, Ruáinggar átor duara, Ruáinggar bolor duara, Ruáinggar háta holomor duara, fata holomor duara lou foribó, incálla, kucíc goillé. Assalamu alaikum warahmatullah. Ókko de, bútore aiyó na? Bútore goilló na? Bútore na ar hána bazi.